Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A fasi fa granlanti e lolo a portmoni, meki ala muiti fu seti a ekonomia fu wi kondre kon, gi moi froktu kba, sori moi tori kba ini den ten di didon na wi baka. Na so u kon yere na mofo fu presidenti Chandrikapersad Santokhi di ben taki ini bigi oso fu kondre fu di a ben mus hori san wi e kari en jaarrede di verplicht fu hori ala yari. Fu a yari 2022, dan moro leki 172 bun sani de fu si kba. So presidenti Chandrikapersad Santokhi e taki. Ibri yuru fu a dei, sobun dei nanga neti, granlanti nanga ala sma di abi anu na ini monitori a koers fu NAMCO di e meki leki edesei no e wroko bun, dei nanga neti, taki e taki nanga makandra fu luku fa a koers kan tai baka, so meki a de tapu en presi èn sma kan du san den mu du. Wi mama banyi nanga a ministeria fu mona fersi mu luku den sani disi èn den e teki dei meki neti fu seti sani kon taki ala sani de leki fa a mu de, presidenti Chandrikapersad Santokhi e taki. A wroko makandra fu Sranan nanga China na wan bun eksempre te wi e taki abra a wroko makandra fu tu kondre di de tapu a srefi pisi grontapu di wi e kari Zuid-Zuid wroko makandra. A ambasadoro fu China na ini Sranan, masra Han Ying, nanga presidenti Chandrikapersad Santokhi taki disi a tapu a di fu 73 feryari fu a Republiek China. Wan pikin sekanu fesa resepsi ben de 28 fu september di didon na u baka na ini a ballroom fu Hotel Torarica. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.